Shwmae sydd â chi? Dim gobeithio ydych chi'n ansaf gan iach. Diolch yn fawr am eich chwilio am y fideo hwn. Fel arfer, ar ddim mynd i parhau oddi wrth y fideo olaf yn y datblygiad o'r wefan app GemStoriAp. Yn gyntaf, dyn wedi meddwl am gwelliannau newydd ar gyfer yr app hwn, ond nid ydynt yn bwysig. Felly, ar y rhestr o bethau i'w wneud, dwi'n mynd i osod nhw ger y gwelod fel hyn. Y gyntaf beth yw ar gyfer yr trafodaeth o'r app sydd ar y foment yn arddangos fel 1.10.10a. Yn atrych na mewnbynnu y data hwn yn llythrennol yn y cod tarddiad, fe byddai yn well i cadw rhyw fath o'r amniwolyn ar gyfer yr trafodaeth o'r app ac i ddangos hyn ar y dudalen. Ac hefyd yr un peth ar gyfer yr dyddiad o'r diweddariad olaf. A dyna'r cyndellau ber o'r cysylltiadau hefyd i gwahanu rhwng y fathau gwahanol o'r pwysigrwydd o'r pethau i'w wneud yn y rhestr. A beth sydd yn uniongyrchol nesaf i'w wneud, dwi'n meddwl, yw i osod rhyw fath o testyn flwch yn yr ail dudalen ar gyfer y cam 2, ar gyfer yr defnyddiwr i fewnbynnu yr cyfeiriadau Gymraeg ar gyfer yr geriau fel fodd i cyfarwyddu y defnyddiwr gyda'r geriau newydd. Y peth nesaf dwi'n meddwl yw ar y dudalen cam 3 ar gyfer yr botwm i ail dechrau i fod yn anweladwy hyd at y defnyddiwr yn clicio ar y botwm i lawrlwytho. Dwi'n meddwl fyddai hyn yn atal neu gwahardd y defnyddio oddi wrth clicio ar y botwm ail dechrau trwy'r camwedd sydd ar y foment yn hollol alladwy, ac os ydy hyn yn digwydd, fyddai hyn yn delay yn uniongyrchol y testyn flwch. Data, sef y data yn yr leol ystorfa XSA TXT Story. Felly mae'r doddiad hwn yn bwysig iawn. Wedyn hefyd, oherwydd mae'r hyn yn stori, dwi'n eisiau i defnyddio yr enwau o fechgyn a merched Cymraeg yn y stori. Felly dwi'n eisiau i osod rhyw fath o cyfyngiad ar gyfer y defnyddiwr i defnyddio enghraifft enwau penodol ar gyfer yr prif gymeriad yn y stori, ac hefyd y stori i gynnwys ymadroddion penodol. Nid yn unig fel her i defnyddiwr yn y gêm, ond hefyd fel strwythyr i gymwthwyo y defnyddiwr neu ysgrifenwr o stori i ffurfio ei syniadau, ac os weithiau, os ydy rhyw fath o'r gyfyng neu erfyniad neu strwythyr yn y cynllun, mae'r hyn yn gallu gwneud y gweithrediad yn fwy ffrwythlon, ond yn hytrach os ydy'r canfas yn hollol gwag, fe allai hyn i fod yn anoddach ar gyfer yr syniadau i darddu. Ynglŷn at y dodiad ar llinell 11, sef nodiadaeth yn yr ffail lawrlwythwyd i gyfeirio y disgwr at y geriau yn y gerfa cynwysiad yn yr un ffail, ar gyfer yr diffiniadau yn y gerfa hon, dwi'n eisiau i defnyddio y diffiniadau Gymraeg oddi wrth y gyntaf dodiad. Felly dwi'n mynd i symud y dodiad hyn i fyny yn y dydoliad o pwysigrwydd fel hyn, ac hefyd fi'n wedi atodi y brawddeg ar gyfer y dodiad hwn, sef diffiniadau yn Gymraeg oddi wrth y testyn flwch yn y dudalen 2. Ynglŷn at y gwelliannau sydd yn pwysig ar y brig o restr o beth i'w wneud, oherwydd mae'r app wedi tyfu mor gymaint, dwi ddim yn amcanu i cwblhau nhw neu gyflawni nhw yn yr un fideo, ond yn hytrach gyda'r cymhlethdau sydd wedi datblygwyd yn yr app hwn, fe fyddai'n hyn
well I mi I bwrw am rhyw un ohonynt am ychydig ac wedi hynny I droi at un arall ac wedyn I bwrw ato am ychydig ac wedyn I droi ac un arall ac ati ac dwi'n meddwl byddai hyn yn ffordd gwell I datrys y doddiadau yn edrych na cheisio I cwblhau un yn gwbl ac wedyn y nesaf achos dwi'n meddwl os dwi'n gallu bwrw ychydig am ychydig byddai hyn yn fwy ffrwythlon ar gyfer yr syniadau o bethau I ychwanegu i'r app. Felly, dyma fydd yn ychydig o newid i'r fformat o'r fideoedd yn yr chwarae rhestra hwn. Ni fydd un doddiad yn penodol yn ei cwblhawyd yn y cyfnod o un fideo yn hytrach oherwydd y cymhlethdar oedd wedi datblygwyd yn yr app hwn. Fe fydd pob fideo yn cynnwys ychydig o amrywaith o newidiadau yn cam bach am gam bach. Ond nawr, ar y foment, ynglyn at yr blaenoraethiad o'r doddiadau sydd yn fwy pwysig ac hefyd ar yr agwedd o gyflestra, dwi'n meddwl os dwi'n gallu parhau gyda'r doddiad ar y llinell 9, byddai hyn yn fwy cynorthwyol tuag at gwerthyddiadau eraill, achos os dwi'n gallu amdrin ar newidiadau yn yr adnodd data yn gyntaf, dwi'n gallu wedyn parhau gyda'r newidiadau yn y doddiadau eraill ac yn y gyfamser yn cadw goruchwyliad ar gyfer y derbyniadau ychwanegol sydd dwi'n gallu cynnwys yn y doddiad yn y llinell 9 ac yn ei tynnu nhw allan o'r data yn rhyw pwynt yn y dyfodol. Felly, dwi'n mynd I parhau gyda'r doddiad ar y llinell 9 ar gyfer nawr. A dyma'r sylweb yn y ffwythiant creu data ar y llinell 194 sydd yn cynnwys y 6 terbyniad sydd dwi'n eisiau I tynnu mas oddi wrth yr EGA data, yr adnod data ar gyfer yr app hwn, sef y terbyniadau edigol, garwch, edigaeth, oldeb, edig ac adwy, ac os dwi'n teimlo mae'r rhain yn cael ei ffurfwyd yn hunanweithredol yn y llyfr benyddol, achos maen nhw'n mor cyffredinol, does dim rhaid I treulio amser ychwanegol I dysgu ei gerfa yn ychwanegol i'r geri eraill gyda'r unwedd bon gair, lle mae y geriau hyn yn tarfu allan ohonynt. Oherwydd, dwi'n disgwyl fwy o terfyniadau I ychwanegu i'r rhestr hwn, dwi'n meddwl ar y agwedd o'r daclusrwydd y cod ac hefyd cyfleustra o godio ar gyfer yr datblygwr, mae'n defnyddiol I ffurfio dillad gyda'r rhestr o'r terfyniadau hyn ac wedyn I gymwysio yr unwedd ymdriniaeth I bob un ohonynt I gyd yn cynnwys y rhai sydd wedi ei cymwyswyd yn yr EGA data presennol, sef yr terfyniadau wr, iad ac iedig. Oherwydd mae'r terfyniad edig yn rhan barth o'r terfyniad iedig, dwi'n meddwl mae'r terfyniad iedig yn aladrodd ac yn gorlapio dros y terfyniad edig. Felly, dwi'n teimlo mae'r terfyniad iedig yn ychydig yn afraid ac yn arddegynol. Felly dwi'n mynd I tynnu mas hwn oddi wrth yr rhestr fel hyn. A dyma'r amwylyn ar y llinell 191, sef el terfyniadau
sydd yn cynnwys yr 8 terfyniad, ac yn isod y mae'r dulliad sydd yn creuwyd allan ohono. Ond dwi'n newydd sylweddoli mae'r ffeil hyn yn yr iaith PHP ac mae'r llinellau ar yr 191 a 192 yn yr iaith JavaScript. Felly mae angen i gyfieithu y dau llinell i'r JavaScript fel hyn. A dyna ni. A dyma'r newidiadau ar gyfer y swyddogaeth. Hon ar gyfer y rhestr o terfyniadau. Dwi'n hefyd ar gyfer pob un terfyniad yn cydnabod y blaenslais ac wedyn y dechreuad o'r rhan llafariad, enghraifft yr ansoddair ac hefyd yr enw. Ac wedyn dwi'n yn trosffurfio hyn i mewn i'r dulliad trwy'r ffwrdd ffrwydro yn defnyddio yr arwydnod gwaglau fel yr gwahanwr, ac wedyn i mewn yn yr dolyniad ar gyfer pob un llinell yn yr eg a data yn pob un dolyniad, yr un yn dolenni hefyd trwy'r pob un terfyniad, ac wedyn os ydy'r gair cyfredol yn cyffelybu yn y terfyniad ac hefyd yn y dechreuad o rhan llafariad, wedyn i barhau, sef i barhau i'r dolyniad nesaf trwy'r hepgor y gweddill o'r dolyniad cyfredol ac yn canlyniad yn dynnu mas y gair oddi wrth yr allbyniad i mewn i'r adnodd data, eg a data. I agoffa hunain, mae'r ffwrdd creu data yn ei galw yn hunan-symudol os nad yw'r ffeil neu'r data eg a data yn bodoli. Felly, ar gyfer hyn, mae angen i alenwi y ffeil fel hyn, ac wedyn i forlwyo i'r tudalen cyntaf fel hyn. A dyna'r eg a data newydd sydd yn ychydig fwy na'r eg a data hen gyda'r 1135 kilobait yn cymharu i 1000 ac 21 kilobait, ac nid yw hyn yn arwydd da. I garnhau hyn, rydyn ni'n gallu llawn datblygu y dudalen fel hyn drwy bwyso ar y botwm rheoli gyda botwm F5, neu dileu y ffeil fan hyn a phrofi unwaith eto fel hyn, ac mae'n dal yr un maint. A phan dwi'n yn agor y ffeil sydd ymlaen, dwi'n gallu canfod yr gair a bethwr gyda'r rhan llafariad enw gwraidd. Felly mae'r hyn yn uniongyrchol yn arddegau nid ydy'r cod yn gweithio. Ac hefyd, dim ond nawr, pan oeddwn ni'n yn ail datblygu y dudalen, sylwais i rhyw neges gwach neu rhybydd yn arddangos ar y dudalen yn cyflym. Felly, ar gyfer hyn, ar gyfer Chwilota, dwi'n yn gallu gosod yr arglwydd aer marw ar y llinell 250, a pheth y mae hyn yn gwneud yw i atal yr holl ap yn uniongyrchol ac yn syth, ac fyddai hyn yn arddangos y neges gwall ar y dudalen. Yn obeithiol. Ond yn gyntaf, i dileu y ffeil eg a data.php, ac wedyn yn llawn datblygu. A dyna'r neges gwall. Oddi wrth yr camwedd wirion, sef dwi'n wedi anghofio i flaendodi yr arwydnod dolar tu flaen o'r amrywolyn ar y llinell 191. A dyma fe yna'r pan ni'n profi unwaith eto. I dileu y ffail eg a data.php, ac wedyn yn llawn datblygu fel hyn. Ac wedyn, dyma'r eg a data.php newydd sydd yn un maint fel o'r blaen, heb newid o gwbl, a phan rydyn ni'n yn ei agor, mae'r tyfyniad wr yn dal yn bodoli yno fe.
Felly, mae'r chwilen hon yn angen yn ychydig fwy o chwilota. Yn gyntaf, dwi'n mynd i gyfyngu y nifer o'r rysau yn y doleniad i 50 fel hyn. Dyma'r amdwolyn cyfrifwr ar gyfer yr cyfyngiad sydd yn galw $L chryfres, ac pan mae'n ein yn cyrraedd yn fwy nag 50 i atal yr app yn gwbl. Ond cyn hynny, rydyn ni'n gallu mewn osod yr archfynadau i'r tudalen fel hyn. Ac wedyn, rydyn ni'n gallu dileu yr ffail ag a data unwaith eto, ac wedyn dateblu y tudalen fel hyn. Ar y gwelad o'r tudalen, mae'r olaf rhes yn yr data abati, ond rydyn ni'n disgwyl am y gair absenwr, felly dwi'n meddwl nid ydy y cyfyngiad ar yr nifer o 50 yn digonol, felly dwi'n mynd i cynyddu hyn i rhywbeth fel 200 fel hyn, ac wedyn i ail dateblu fel hyn. A dyma'r gair absenwr. Os rydyn ni'n edrych ar y dodiad hyn, sef wr /n, mae'r hyn yn arddangos yn unig yr unwaith yn ytrach nag yn yr eraill, fel edigol, garwch, edigaeth ac ati sydd yn arddangos yn dwywaith. Felly, mae'r hyn yn arwyddocae y fod yr prawfholiad ar y tunnell 209 a 202 yn gweithio yn llwyddannus, ond mae'r arwydd air i parhau yn cymwysio yn unig i'r doleniad mewnol ac nid ar gyfer y doleniad allanol. Felly, i wneud yr prawfholiad cadarnhaol i achosi y dolen allanol i parhau neu neidio i'r dechreuad o'r doleniad nesaf, mae angen i fewn osod rhyw fath o badner fel hyn. Nawr, mae'r amrysmeg yn dweud cyn y dechreuad o'r doleniad mewnol i osodi yr amrywolyn bwleiaidd i fod yn anwir, ac wedyn yn y prawfholiad, os ydy hwn yn prawfholi yn wir, i osodi yr amrywolyn i fod yn wir, ac wedyn i dorri mas o'r doleniad mewnol, ac wedyn, os ydy'r amrywolyn bwleiaidd yn wir, sef os ydy'r amodau o'r terfyniad yn ganfywyd, wedyn i parhau, sef i neidio i'r dechreuad o'r doleniad nesaf, trwy hepcor y gweddill o'r doleniad cyfredol. Dyma hi, gyda'r datrysiad hwn, dwi'n mynd i tywyddu mas y cyfyngiad o 200, ac hefyd dwi'n mynd i tywyddu mas yr archfyniad Chwilota, ac wedyn i llawn dateblu. Ac nawr mae'r eg a data yn sylweddol yn llai. Nawr, os rydyn ni'n dileu y ffwythiant i atal yr app fan yma, ac wedyn dileu yr ffail eg a data.php, ac wedyn yn ail dechrau unwaith eto, a dyna'r eg a data.php newydd sydd yn 996 kilobyte yn sylweddol yn llai nag yr 1021 kilobyte blaenorol, ac os rydyn ni'n edrych i mewn yn y ffail eg a data.php, does dim unrhyw gair sydd yn terfynu gyda wr gyda'r rhan llafariad enw gwriaidd, ac nawr mae'r cyfamswm o eriau yn ychydig dros 29,000. Os rydyn ni'n chwilio ar gyfer y terfyniad edig sydd yn y fath ansoddair, fel hyn, nid ydyn nhw yn bodoli yn y ffel hwn chwaith eto. Wel, dwi'n meddwl mae'r swyddogaeth ar y llinell 9 wedi ei gwirioneddu yn llwyddannus,
Felly dwi'n mynd I blaendodi y terfyniadau diweddar gyda'r prif lythren y ac y bychnod fel hyn, ond dwi'n mynd I gadw y dodiad hwn fan yma ar gyfer unrhyw terfyniad newydd a ddelo. A dyna ni I gyd ar gyfer nawr, ond fel arfer mae'n bwysig I gefnifynnu neu arbed ar gefn. Felly dwi'n mynd I dileu yr XXX a data fel hyn. Wedyn y botwm rheoli gyda'r lythren ec I ysgrifio. Ac wedyn yr botwm amgen gyda'r lythren D I morwllio i'r ffon cof allanol. Ac wedyn y botwm rheoli gyda'r lythren V I bastio mewn fel hyn. A dyna ni. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac yn ei darganfod yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadwch saff ac yn iach. A hwyl.